Ikta ach ist kata ene akato uista arriana ja ja to ista arriana ja ku to ista arriana ja kieto ista arriana ja kia to ista arriana ja jo ku ate ista arriana ja kiate ne ja sto ja kiate te ne ja sto ate ista arriana ja ku ate na mo ku kiene kapoto to ista ja ma kiate ne ja kieto ate ista arriana ja ku ate te ne ista Ariana ja kietune eistuu ja kietene ja kietene ja sta. Ariana ja ieto eista. Ariana ja kietene ja kieto eista. Ariana ja kieto eista na akua kakiena kieto eista. Ariana ja kuotene ja stuu ja na maa kietene eista ja kuo jäte eista. Ariana ja kietene eistuu ja kiena kiema kuo kietene eista. Ariana ja kietene ja stuu ki. Ista srania tuista, ahriania tuia ja kietunuia ja teista, ahrianeja ja kuia temia tuine auajasta, ahriana ja kietene ja kietu arriana ja kietuista, ahriana ja kietunu aja mua ja teine ja istua ja ki, ahriana ja kuotene ja sta, ahriana ja tine ista, Arrana ja kue kanna iastu ea tene maua ja tene asta. Arrana ja iste ea tene a kue ee te ista. Arrana ja ue te ista. Arrana kia te isti.